nilitum kurang thu pajur lo nang chu hang thu le kasi kedam tang bang ke nilitum sita khai legal cell secretary lang di claim lo lapen lapu ake hai joy rongphar alang di ke hirri pe ladak sisi along organizing secretary or pusarang di nilitum abang ke APHLC song pen TOC BJP along nitum kedam tang April 7 ari itu master masih ke master dalam thebang ke lalo nitum a future mane chichar nang kokji nitum a future chichar nang kokji lape nitum a future aphan nitum ta ke claim ke dam nangi a side do piglang pen posi nitum BJP along ba mas nang koklo apen mas dat lo lapen Prokar pen kali kicherap don kali mate ruling party pen jong si kicherap don kali pelotang te acara saya dong sitame akisik satu lalu yo asi kedam tang ke nitum kichini lo ne kichini ne lo ne sitame special si pang tang lo amasang ke nita central committee lo antar pu dun ko lo ke central committee tum bang ke hatum bang ke leader hi anda pu ki so side ani puntung te lo sitame rada tum tame apikar kan si chini do asi pini bang ke kado ka we tum hanta chethan klar thu dak lo mane chipachini thu dak lo nilitum bangke non kewang GMP kilik hut pen bangke akihai omor sing tu so phansi hut bangke keong dung pen ke palong piji phansi ke ngam se jor pon apan che jor bom lu non kewang ji tarik tretrok siar ni sitame that really pedoji abang so really lo sitame keong dung special si asong pen che usi dak ki yodun ji atum sitame dopik lah mana lasi nang li PSLC penam BJP long dam jui lo lasi nang li pidam pun hot PSLC amulit bang ko an nang li long bang nelong nang kidun tang di nelong bang ke non mat at present nang kidun bang ke leader tu mang nang dun chotla leader tu bang nam GRD bang asap mo emergency chat mane tong chat amasi nang kidun ji tum an nang kidun ja ning hang tum an me nilisi pon un edet lo mane apor asap duri chat really do mat di labang so really long bang si keong dung special si claim bang pu bang pitu bang ke dak si masioning itum en man po aso schedule bang ke itum confirm lo itum lom penta do po proper kadoka weapon maximum 100 plus special si members bang do po ke join no mati di amasila ki join no ki dudun deji atum antame wang lapo lalu kasi non dua bang ke lapen ak hai umor sing tu so konsi pi hai po lalu kasi nili lapan lam kening kita nili tum kiram tangar ni mas lo dan join lo